Tia el bo mperform er chelechang a dedication el mo er a late, late Johnny B. Late Johnny B. Bekemekmak. El legendary musician e ta er a kmal mle, e diak a rechad el recognize er ngii er a during the 1982 er a back in Saipan. Se er a ki mo iakiu er a Saipan e a Johnny B a mle soal me teloi er a team er a Royals. Engdi a ki mle betok, engdi at least el uniform. I see. Ng di mla er ngii a uniform e bek el temel a practice e ngar er a kurang e obengkemam er a bek el. Sel bo er ngii a game e ng obengkemam ngar er a dak a out e uniform. Ta er a klebesei el mo er ngak el uasei, kom mei er a half a day, ak ngar er a half a day mo olim. Me ng mocha uniform a ki mocha. A kurang e sel bo ng soal mo iakiu e ng mla er a Xavier me ng dirrek el chad er a sports. Sel ki mo er a half a day hotel e melim me se oleng, e di ta el bo kuleb. E me sel bo ngikak el mo beach, e ngak a mo ngii tia di age er ngak, Johnny B. Tia el bo kutumtum er ngii a dedication er ngak el mo er a late Johnny B, ngii a ta er a mention er ngii el ta er a mle rock and roll king of the Republic of Palau. Me ng okiu. Okay.